Hallo ti, benvegni tiel Minisguard. Eu vegn gratis da per leger fin quei artichel. Mhm. Mhm. Ah. Na, na. Fetg mo jucs. Denton che nus savein insumma leger e co ei schon aunc fascinont. Vegns ti per exempel da leger quei cheu? E cun skis. Ni quel cheu. Beiber sirup. Ni quel cheu. Durmir ora. Gie, scret tut falliu e tuttina gnanc aschi grev. Schon interessant e fascinont tge che nies tschurvi damogna tut. Lesen Sie den Text bitte laut vor. N'èsi betg surprendent quant simpel che quai gartegia, era sche negin bustab è en il dretg lieu. Nur der erste und der letzte Buchstabe von jedem Wort belieben, bleiben erhalten. Quai tonscha a noss tscharvè per identifichar ils pleds. Das ist auch der Grund, warum wir nicht wie ein Erstklässler Texte buchstabieren müssen. Mabain suvent leger a moda fluida. Ja, ich finde das faszinierend, weil das Hirn ist Wahnsinn. Also ich sage auch immer, das Hirn ist ein Supercomputer. Pura fascinaziun. Also verament enorm con plastica, con creativs che il tschurvi ei. Nies tschurvi fa da tuttas caussas pusseivel. E da saver leger in text, no ch'els plaids ein scret quasi dal tuttafatg falliu. Mo co funcziuna quei? Per capir gliez stuein entscheiver all'entschatta ed en nies cass tiels singuls plaids a lur muntada. L'emprema stonda dal tschurvi ve preinformaziuns. Per exempel ella ha suns, così in scola, sche si schi e lauda schon dalla naschientscha suns, per exempel eben in sun sco in mm, in u, in mm, puspei in mm ed in a. Ossa per nus en romontsch, in romontsch sursilvan, ei quels suns, quels mettel entuorn, quels singuls suns en in plaid, en in plaid a muntada. Sco ussa per exempel mumma, che sa gi, quei ei quella che mira da mei. A suenter vegn via quels suns, allura che nus vein a scola, stuein se metter entuorn quels suns, per exempel mumma, scho se metter entuorn quels suns en segns. Also io sto scriver, per exempel mm, in u, in mm. A forsa sto allora prender aunc in mm, allura in a. Ed aschia transformesch'el quasi, el, el mida entuorn suns en segns. A quels segns han ja num bustabs. Ussa veinsa ord suns sco mm ni u datti bustabs, alu plaids, la basa dal tut. Gie, ei quei schon tut per saver leger plaids scrit falli? Also il plaid da striegn ha num exercitar. Trenar, trenar, trenar. A questo vegni automatisau. Also ins, ins vesa dir quei, ins auda dir quei. In, in scolar dall'emprema classa ligiess quei mumma va a casa. Ed sto quasi oder quels suns sto tras tras exercitar, exercitar, zu, zu cu vegn il plaid, ah, nicht la construcziun, ah, mumma va a casa. E nus vein nus vein trovà quel che fa quei, quei fa il tschurvi, vai fai quasi il viadi davent da cheu, davon, nu ch'ins sto patertgar, sco d'emprender ell'entschatta di cun velo, ston so patertgar, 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 che sto so far, ma tuttenina vai automatic, perquei che il tschurvi mida quellas informaziuns davent da cheu davon, cheu davos. Sco nus stuein exercitar da saver cun velo sin da tuts terrens, stuein nus er exercitar da leger, tochen che gliez va da sez quasi automatic. Tras l'automatisaziun sal tge che plaid vul dir. La suenter sal tge che la construcziun vul dir. Perquai quei text che nus vein ligiu avon, che era scrit falleu, san senza sez, san sez mo leger, perquai che jeu saiel la muntada dils singuls plaids. Quei gida enorm. Ussa bein. Nus stuein peia saver tge ch'els singuls plaids muntan e sco scrivels. Mo saver leger sainz para è sch'els plaids ein scrits quasi del tut falliu. Drovi lu tut quels dictats a tut las uras stentusas d'emprender da scriver endretg la ortografia. Gie, ins drova sil pli tard ella, schi mida la muntada dil plaid. Also sche vegn lu schi falliu ch'ins ha buc pli tgei che ti has manigiau, ni schi mida schizun la muntada da quei che ti has manigiau. Per exempel en il sursilvan sch'ins mida al P ed il B en la construcziun metta pigiada sin il paun ni metta pigiada sin il baun. In bustab che sa midar tut. Mo anavos tier las schanzas a tier leger. Per entgins va gliez sco da far nuot, ferton che per auters empau pli vess. In agid per saver leger savess l'invenziun del Renato Casutt esser. El ha sviluppau in sistem che visualisescha pli gross entgins bustabs da mintga plaid. Aschia duei leger ir bia pli spert e pli sempel. Was Fett macht, das Auge eben zu diesen dickeren Buchstaben gelenkt wird. Also wir sind angeboren, dass wir irgendwo uns fixieren müssen. Darum auch die Fixierungspunkte, die sind eben jetzt fett. Und dann greifen wir automatisch, oder unser Blick geht dann automatisch zu diesen fetten Buchstaben. Und dann hüpfen wir vom Fetten zum Fetten und zum nächsten und so weiter. Und im Hintergrund lesen wir automatisch die Wörter und lassen aber einzelne Buchstaben weg, weil unser Gehirn hat schon lange verstanden, was unser Auge gesehen hat. E sco tier il text scret falliu, san ins tschurvi automaticamein tgei plaid che stat scret. In'invenziun che ha manau ter ina fitschenta ad oz tier la lavur da Renato. Visualisar plaids empau auter sa poi gidar da leger pli spert, ni schizun insomma da capir in text. Also ich erinnere mich an ein Feedback von einer Großmutter, die mir geschrieben hat, sie hat Tränen in den Augen, weil ihr Enkelsohn jetzt das erste Mal, man muss sich das vorstellen, das erste Mal richtig können lesen und der hat nicht mehr hören mit Lesen. Leger plaids scret falliu, ni cun in agid visual. Leger sa divertir, fascinar e muossa tgei maschina che nies tschurvi ei propi. 91, 96, 97, 98, 99, siameli! Woo! Geil! Ah. Adesso trovi pausa suenter sport. Ni sco eisi ter tei suenter in trenament da ballapei, da hockey, da skis, ni resultat di ei aunc stau stregn, lu gauda segireda di a casa suenter sin canapè e fa pacific. Cun quei che ti sentas tiu tgierp che po buc pli 100%. Mo daco possi jeu zacu semplamein buc pli. Ina caussa so en mintga cass dir, cundiziun infinita dat in onda Diu buc. Quist qua es Dorotea, üna matta. E quist qua es ün auto. Tal nomnain Freddy. Lain al prüm verer che chi'd es different. Dorotea ha dus chommas. Freddy ha quatter rodas. Dorotea dorma aint in ün let, Freddy aint in üna garascha. Amo üna? Dorotea fa uschè. Juhu! E Freddy fa uschè. Brum! Uffants ed autos? Dimena fich differents. Ün pêr robas però han autos ed uffants eir communabel. Per se dovna energia. Qua chi'd es per l'auto il benzin, es per Dorotea il trar flà ed il nutrimaint. Sainza benzin nu riva l'auto lung toc our da garascha e sainza il porridge da pischegn nu riva Dorotea da star lönch sü skis. Al corp funcziuna nempe uschè. Scha Dorotea cumainza da dir sco üna racheta da la pista jo, ston las musclas da sias chommas lavurar ferm. Ellas han da trar e smachar invi ed innan ed insü ed ingiò. Per che las musclas rivan da far quai, dovna energia. E quella riva in fuorma dad oxigen e substanzas nutritivas cul sang fin aint la muscla. Dapü che las musclas han da lavurar e dapü oxigen e substanzas nutritivas chi dovran. Dorothea bada quai subit. Las chommas ardan e ella ha da trar il flà pü svelt. Ma eir il cor batta che ch'el po. Ed amo alch. Fingià davo dus pistas s'allegra la süs pommes frites da mezdi. Uschè va quai inavant. Tuot di. Ma eir cul cor chi batta svelt ed il vainter plain pommes e ketchup es Dorothea al davomezdi tuot in d'üna jada stangal morta. Eir sch'el tschè füss amo fit, las chommas sun sco pudding. E gnanca üna gronda tschigulatta choda nu güda pü. Uras dad ir a chasa e star pacifica. Ma perche veramaing? Cun far adüna darcheu als istess movimaints daja aint las musclas pitschnas miniferidas. Tras quai nu rivna pü da portar la listessa prestaziun. E che che tü cugnuoschas üra eir, i dà barbaiat. Las musclas da Dorothea sun dimena stanglas e dovran finalmaing üna posa e peda per as regenerar. Oter sco ün auto dovra il corp da Dorothea dasper energia eir simplamaing mumaints da posa. Per Dorothea sun quests mumaints però güst uschè bels sco l'ir cun skis svess. Oh. So, va puspei tradem resti serius. Sco finiziun va ina buna nova per tut ils affons. Ei dat studis che doien che affons senza trenament ein aschi fits sco profisportists. Je, ton però del Minisguard. Tschüss, fai bien, tochen gleiti. Oh, meis combas, mia bratscha. Affons stuessen esser.